Tahukah kamu anomali Frigo Camelo? Ini dia kisahnya. Frigo adalah unta yang tersesat di kota. Suatu ketika, Frigo menemukan kulkas yang tidak terpakai. Saat Frigo itu masuk ke kulkas tersebut, tiba-tiba ada truk sampah untuk mengangkut kulkas tersebut dan orang-orang melihatnya dan dibawa di laboratorium. Saat diteliti lebih dalam, para ilmuwan itu menggabungkan DNA kulkas dan DNA unta itu dan jadilah Frigo. Frigo berkeliaran di kota dan dinamakan anomali Frigo Camelo.